Kaytaqmi kasqa ñañaykuna turaykuna edad antigua nisqa. Ñawpa runakuna. Qhawarichis. Sumaqchakuna kasqa. Kay ukuku kasqa Pleistoceno nispa sutin kasqa qhawarichis. Munay ukukucha kasqa hatun karayllaña ñañaykuna turaykuna. Kaypi kasqa mas Macrauchenia, Macrauchenia kay sutin kasqa ñañaykuna turaykuna. Kay sutin kasqa. Qhawari kayta hatun kirullaña kasqa ñañaykuna turaykuna. Tigre diente de sable, chaymi sutin kasqa. Qhawarichis ñañaykunata kuyuysha. Chupampas mayukusqa takawmi chay chupachampas kuyurisqa. Haqayri imataq ñañaykuna turaykuna qhawarichis hatun charapa hina kasqa. Hatun charapa. Qarawasa charapa hina kasqa ñañaykuna turaykuna. Gliptodonte nispa sutichan kasqa qhawarichis. Yaqa mikhuruwanpas ñañaykuna turaykuna umachanta uqariq kasqa qhawarichis. Kayri imataq sutin? Closoterio sutin kasqa kaypaq ñañaykuna turaykuna closoterio ishu hatunllaña atakaw. Era de hielomanta uywachakuna ñañaykuna turaykuna qhawarichis. Atku imataq chayri? Chayllan kasqa ñañaykuna turaykuna kunanqa tupananchiskama.